KBC nsen mung na online TV lamang kaw na yawng hpe shakram dat ai law. Chyeju ginlen ya ai chyinghkai nu ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga u ga law. Nye mying gaw Chyum Tsang Kyung Hkawng re. An nau ni marai matsat kaw na ngai kaba dik re law. Ya, lai wa sai nye a ma prat, ram ma prat de na lam hpe ngai sakse hkam lu majaw, Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai. Ngai gaw an nau ni hta kaba dik rai timung, maga mi de ngai kaba wa ten hta, nu wa ga, nu yan wa ga, madat ai grau na, wa, nu, ngai hpe hkrai tsawra chyinghkai kanu, shangai kanu, chyu jaw kanu re. Ngai naw kaji kaw na, ngai dum wa kaw na, nu gaw kasha kaba rai hte ngai hpe grau na lam shagu, tsawra ai myit madun ai, dai hta nga lam shagu ngai hpe lakawn ai. Ngai jawng lung wa ten hta, nu gaw maga mi hte, jawng kaw ra n rawng hkra, matut na, lu lang na matu, nu gat dut ai, hpun hta ai, kumshu dan ai, manap jau jau, ndai hkau sin hkau se tut na, yu lakawn wa ai. Matut na gaw, ngai hpun na gaw, laika jawng lung wa ten hta, jawng mung hkrawng ai. Ai ram ma ten hta, matut na, shana hkan wam ai ten nga, anu bai tam la, bai matut wam ai. Kalang lang wa myit su ai ten nga, rai timung ngai malawng gaw, madat mara ten, law mat ai. Lana mi na ten hta ngai, mi madat shamanang hte len nna, adum sha re ngai, tsa loi li lu ai hte shana lu nna, nta wa, wa kaleng yup taw nga, kaji mi hprang wa yang, nu shi, ji grawng ni sat ya taw nga, matut na, ngai ning mada yawng kyu hpyi taw nga, nye mying gang na nan hkrap let kyu hpyi taw nga, taw na ngai yup yaw mat wa. Hpang shani, hkre lam n nga, atsawm sha bai lakawn, ning rai yu wa. Ai jang gaw, kalang lang gaw, sumtsan de mung anu hpe ngai hprawng kau ai ten nga. Wo, wai mu hkran de, kalang lang, dai ten gaw, tsawmra mi nam shing de, bai tam la, ning re kalang hkawng lang anu hpe myit sharu lai wa sai. Ai jang gaw, matut na ngai ram ma ten hta, numsha manang ni lu wa. Ai, dai ten hta, lani mi nu hkum n pyaw nga ba tsun tim ngai naw hkyang n shatai ya. Lani mi nu tsi rum gaw grai sawng na, ngai hpe shaga, nye kanau ni wa shaga, "Aba e, aba e, anu nang hkrum yu ai, anu lawan sa jahkrum ru," nga tsun ai. Shaloi nye myit hta nyu mi gaw nga wa, dai majaw ngai tsi rum de gat sa yu yang, dai gaw anu gaw maga mi de nu nsa hti mat ai. Shi na la chawp, ngai hpe jaw da. E, dai shani kaw na gaw, mungkan ga ntsa nu n nga masai ngu na, nye myit hta grai n chye sun hkra, mungkan gyi sun hkra masha ai. Anu makoi mayang shani, ngai kara hku n chye sun mat wa. Dai kaw na ngai nye myit hta, nye kanau ni hpe ngai tsawm yu na matu myit dawdan wa. Hpa ngai chyum jawng bai sa. Ngai myit su ai hpe, nu hpe grai hpe mu shangun mi wa. Rai tim, nu n nga mat ai. Shi a kyu hpyi nsen, ngai na shagu, myit hta hkrai. Dai majaw ngai lani mi kanu masat laban nhtoi hta, nye nu hpe nau dum na, nu e, nu e, ngu na ngai marawn ai. Dai shaloi ngai mahkawn langai mi ka dat ai. Dai mahkawn gaw ngai nu hpe mara byin ai tawngban ai. Bai na, ya, kanu naw lu ni, kanu ni hpe atsawm sha bau lagu, bau yu ga, kanu ni jaw sha u ga, kanu ga madat u ga, chyeju ginlen na kanu ni hpe n shut u ga ngu na, matut na ngai, nye nu hpe grai shakawn shagrau hte, chyeju dum dik sai, nu e ngu na, ngai dai mahkawn hpe ka re. Dai majaw, ram ma ni, dai ni kanu naw lu ni, ngai hku na hten mayu ai. Mungkan mara hta jahkring sha nga pra ten hta, tinang shangai chyinghkai kanu ni hpe madat mara ga, kabu gara shangun ga, kanu ni hka madat, kanu ni kabu shangun ga, si hpang myit malai hte hpang hkrat mat na. Dai majaw, dai ni ngai hku na, ya, dai ni kanu masat laban aten hta ngai galoi mung, nu hpe grai dum ai zawn, ya kanu ra nga ai ni, lu ai ni mahkra, kanu hpe, chyeju hpe shakawn shagrau ai ni rai lu ga law ngu, ngai hta law law nga na kadun ai hku na, sakse hkam dat nngai law. Matut na chyeju ginlen ya nu ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga u ga law. Chyeju hpa sai.